Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Labah ko pak nyo mendapat ilham dari Allah. Wa auha rabbuka ilan nahli, ketika Allah mengilhamkan sesuatu kepada lebah. Apa yang diilhamkan oleh Allah kepada lebah? Anittakhidhi min kulli, anittakhidhi minal jibali buyutan, buatlah sarang oleh engkau tempat istrimu bertelur di bukit-bukit dan di pohon-pohon kayu yang mengandung getah. Jadi labah sebab ado disuruh oleh Allah membuat rumah. Jangan mengontrak panjang saya gitu. Ada orang pak rumah kontrak auto Portuner, bautang lo tuh. Nah. Kemudian perabot rumah tangga na nomor 1 tuh rumah lo na dole. Ndak tabaya di tempat kredit go hanya turunan di orang tengah malam. Turun balik na dole. Karena gak ada ogoh. Iya kan? Jadi kalau awak alun barumah lah, rumah buat dulu, ndak kurisi di balik. Jadi lebah ini disuruh oleh Allah membikin rumah tempat tinggal. Di mana? Di bukit-bukit dan di kayu-kayu mengandung getah. Kenapa begitu? Kayu-kayu yang mengandung getah itu, getahnya diambil oleh lebah, kemudian diolah, dia menjadi madu. Ya kan? Ainyo kainggo di batang tu pak, batang kayu nan bagatah, kalau buahnya lah masak harum. Durian, kuini itu contohnya. Sinan labah inggo. Kemudian nyoba sarang sinan. Ebatnya labah tu pak, nyo ndak pernah kaum muslimin kuliah di teknik sipil. Tapi rumahnya iko pak. Sarang labah tu menilantang atau menungkui. Lah selama kui duit ndak tahu dah. Sarang labah tu tertungkui pak. Jadi pintu-pintunya madok ke bawah. De ebatnya labah tu, lai terserak manisannya. Apa kiro-kironya membuat di dalam tu. Tatungkui sarangnya, tapi ndak keluar manisannya. Iya kan? Bara lamonyo labah henggo di tempat itu membuat sarang sampai setengah bulan. Iya kan? Di batang tu biar coba dak biar lansik. Dan apa saripati yang dia makan, bantu itu lo manisannya keluar. Ambo kalau mengaji kabai sihat ba, kasih kabau ke Kota Baru Darmasraya, itu tiok kepulang dia gi orang menisal labah. Ba warnanya kuning karena nanyo konsumsi itu lansik. Nah, kalau labah batu busuk di Padang tu coklat manisannya, bab itu nanyo konsumsi itu manggi. Kulit manggi itu kan coklat. Iya kan? Mu jual labah kau ndak makan batu baru, kau ndak tu hitam lah manisannya. Ini. Atau pelajaran awak tu pak. Anan dimasukkan kaparui awak pak, itu jadinya. Ya kan? Kalau dimasukkan nan haram, mangko darah jo daging awak jadi haram. Jadi hati-hati. Ya kan? Kemudian pak, labah ko, bininya nyuruh saya batalu, sudah nyobain sarang, ndak nyobain ke sawah lah. Kalau orang bawa bini ke sawah lah sisi kakinya, rata-rata tuminya, di balian hembodi je bada afon ndak mampan. Ya kan? Jadi apa walaupun ke sawah ke ladang nan ibu jangan dibawa. Ya kan? Suruh asalnya di rumah kerja rumah tangga. Jangan ke sawah bini awak. Rusak kulitnya. Ya kan? Lain terang ada pak dong. Kau pak bawa ke ladang sawitnya. Ini. Jangan. Labah itu agak tonyo ke bininya. Dia
di sarang selayo. Buik saya talu banyak-banyak keluhan. Boleh kambang awak. Kalau kambang awak banyak lo manisan. Ya kan? Senang sebininya batalu. Labah tu kalau enggok pak. Cali ada pak pijan di dakik mana. Kalau tak ada ilmunya ada pak jangan dakik. Tapi kalau ada tak ada. Nah. Labah tu enggok kan meluncuang ke bawah betul. Makanya tasabui di orang rancak tu daguaknya labah tagantuang. Rancak labah tagantuang tu pak. Anyo manggari setarui betul tu. Manganyo tu nan di luar ke dalam, nan di dalam keluar. Nan di dalam tu supaya jangan ngek tarui, dia hanya kesempatan di luar. Di luar ko jangan dingin tarui, dibarinya kesempatan ke dalam. Acu itu labah tu. Jadi labah tu sirkulasi tarui. Meninggang raso ke kawannya nan sesarang tu. Lama onyo enggok di batang tu lama. Jadi artinya apa? Labah tu enggok ditampe nan barasih, nan nyo konsumsi nan barasih, baiko nan nyo kaluan nan barasih. Orang mukmin harus meniru itu, jangan makan nan haram. Labah tu itu pak. Nan nyo konsumsi nan barasih, nan nyo kaluan nan barasih, nyo enggok ditampe nan barasih. Kalau bantuannya ndak rancak labah tu do pak. Kaniang tabudu, mato gadang, kaki singkek sabala, warna kuning ke kuningan. Rancak langau hijau le pak. Langau hijau kaniangnya data, mato ke ketek jari sama panjang. Pi kalau parangai ndak segeh langau hijau ke do pak. Sudah nyo enggok di bangkai, anyo enggok lo kalote. Tinggal penyakit dia. Iya kan? Ajallah kau hijau ditiru dalam hidup kau tirulah labah. Labah enggok ditampak nan barasih. Nanyo makan nan barasih. Nanyo keluar nan barasih lo madu. Iya kan? Jadi bantu sadang elok saya lama pihak kelak rancak. Abarana kerancak awak pihak kelak buruk. Tu sama jalan ngau hijau. Di mainggo penyakit tinggal. Ibu bapak. Kalau hari paneh pak, labah tu standby di sarang. Kalau hari hujan tu nan jantan mah pak, ndak ngerti no. Kalau hari hujan nyo keluar, manga bungo-bungo mekar hari hujan tu. Ya kan? Amurahnya mairui bungo tu untuk diolah menjadi madu. Apakah dia inggap di bunga itu sekedar menghirup madu bunga? Tidak pak. Kakinya nan singkek sabalah tu pakai lem, pakai perakek. Jadi ketika labah tu enggok di bunga jantan, ya kan? Laki bibit bunga jantan tu di jarinya nan bagatah tu. Bekonyo tabang ke bunga betino. Ya kan? Pindah bibit tu ke bunga betino. Terjadilah pernikahan. Terima kasih lebah. Engkau telah menyambungkan cinta kami yang tertunda kecik bunga. Ya kan? Jadi labah tu kerajonyo mau buangkan silaturahim. Mempertautkan kasih sayang. Kalau langau hijau membawa racunnya penyakit. Ini bapak-bapak. Tanya. Kalau bungo konyo nikahan dek labah, tambah lama tu tambah banyak bungo ko. Kalau bungo tambah lama tambah banyak, tu banyak lo saripati madunyo, ada ambil dek labah. Inyo jangan beruntung. Jadi kita jangan sagan membantu orang pak. Nan dilakukan itu pahalonyo untuk awak. Di labah de acok memangin bungo tu pak, bungo ko mekar tarui. Banyak lo nang kanyo ambil madu di sini. Itulah bapak. Tu mengkonyo buik lo di Allah curito ko di dalam surah An-Nahl surah Labah ayat 160 ampe. Ayat 60 ampe. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak para jemaah, lah sudah nyoba talu lah baraja lo anaknya tabang.
Iya kan? Nyo pindah lah tu. Nyo agih tahu kau orang punya cubadak. Kau untuannya di orang punya cubadak, di orang punya durian, kutiko labah hingga sinan. Ndak talok mendekik orang maliang pak. Kalau ada orang maliang maniek nak manjik cubadak tu, hanya pantak di labah. Jadi selamonyo enggo rantiang ndaknyo patah, dahan ndaknyo rusak, cubadak masak. Inyo kapindahnya berbunyi pak. Keciknya tu kok jawab awak dah. Terima kasih ya dah kami kapindah le. Dahulu ketika kami kaenggo di batang cubadak go, kami ndak melapor ke Pak RT. Karena bini kami lata sasak bataluj. Kini kami katabang le anak kami lah pandai tabang. Selama kami enggo pak, cubadak pak tu ndak rusak. Baaran tiang kami enggo dulu cuy tujuh kami tinggal. Jadi labah ndak merusak lingkungan. Kau pun tuang rokok apa campaknya sampai bodoh. Tadi lah di campak lu dua. Jadi bawa yo pun tuang rokok tu ke tempat bodoh. Tu merusak lingkungan awak. Sabalun masuk ke tempat bodoh, masuk angkat tong sampah dulu. Pun tuang rokok nambasahkan air tu pak tempat bodoh tambah rusaknya. Tambah busuk baunya. Ya kan? Tu untuk laki-laki mau sampai tiru lah labah jalan ngau hijau jo ditiru. Ainyo lah tabang tu rantiang ndaknyo rusak, dahan ndaknyo patah. Ya kan? Katanya lain. Dah kami pandai berhemat. Ndak habis manisan tujuh anak-anak kami di kami dok. Lai tinggal juga sebotol limun mada ambillah untuk ubek. Rantiang ndaknyo patah, dahan ndaknyo rusak, cubadak masak urang maliang tainda manisannya tinggal loh. Iya kan? Orang indah pak, di tinggal banyak utang sini. Tunyo pindah tengah malam joto cigak baru. Ini adima tinggal penyakit nanti. Kalau ada orang pindah jam 2 malam pak. Ya kan? Nyoba perabot rumah tangga tu. Tu banyak utang tu mah. Meninggal penyakit. Awara karancaknya tu. Cerita labah tu. Maka Nabi membaca pula dengan hadisnya. Al-mu'min kan nahli. Orang mukmin itu menirulah labah. Sudah tu hidupnya berhemat pak. Berhematnya hari hujan tadinya keng keluar. Ndak disarang nak. Baik tiba musim panen nyo ndak kelabakan. Saripati bungo lah tarunggu disarang. Iya kan? Atulah bah tu. Iya kan? Jadi baretong hidupnya hari sehari di Parampe, malam semalam di Patigo. Lai mangko ndak dimakan, lah ndak ado mangko dimakan. Kalau hari paneh bungo-bungo kan kariang. Ndak ado madunya. Dinikmati sajalah dek labah madu-madu nalah dikumpuan di hari hujan. Jadi labah tu walaupun ndak labah Minang pak, pi pepatah Minangnya pakai lai mangko ndak dimakan, lah ndak ado mangko dimakan. Maminteh sabalun nanyui, manyilam sabalun tawanam. Jadi orang mukmin harus meniru labah. Terakhir bapak-bapak, labah ko punyo biso. Sengat. Tapi ada ndak? Labah ko bersama-samanya datang dari sarang, masuknya ke pasar, nyo pantai orang mengalih. Lihat tu. Sebenarnya orang mengalih ko ndak sado jujur ko do pak. Ada nam pengicuh timbangan, ada nam mengurangi meteran, ada nam mencupak kalau membali balanjuang, kalau menjual barata, ya kan? Ndak jujur. Aku nyo pantak dilabah kan ndak wajar.
Tapi labah ndak mau dah. Labah itu ndak urusan ninyo. Ya kan? Jadi labah tu ndak suka mau urus urusan orang. Ya kan? Nyo mau urus dirinya. Kaum muslimin, bapak-bapak tu labah. Tapi kalau nyo digaduh, lain kanamu apa jenderal, jenderal apa tentara, tu apa pakai baju dinas tu jo tando pangkai tu, tu apa bawa senjata Rambo nambau nyinyo, tu ha, ya kan? Atau pak bawa lo kayu ketek je, payah pak kedekek labah enggok nang gadang tu, pak bitu-bitu nyo kayu tu. Ya kan digaduhnya tu. Ndak tentu jenderal apa dia tu. Alun takokang badia pak tu pak lah mati dia. Sadang kabau se mati dia lebah ke pak. Sebabnya meleki enggok cieknya. Ya kan kalau lah enggok ciek, nyo enggok sadonya. Dilataan nado tabe sinan tabe sabalun labah tu enggok kepada awak sudah digadu aja kayu tu melompe awak ke dalam tabe. Kalau apa lay membawa oksigen untuk 10 jam, itu aman apa mah? Tapi kalau menyilam biasa saya nak domba oksigen, abarata lo dapat menyilam. Nyo jago dia teh, ndak kakate apa? Nyo pantak tu. Atau mangkolabah tu kaum muslimin para jamaah ndak sembarangan memantak orang tu. Kalau inyo digaduh. Jadi apa kalau punya kekuasaan, jangan dirambahan se kekuasaan tu ke rakyat. Tirulah labah. Iko awak gadang malenlo tajam memutui se labah ndak? Iya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu para jemaah. Jadi bisonyo tu nyo lapeh, kutiko nyo digaduh. Lai dapat pantun labah tu. Kalau lain jangan aniang le. Kalau indah-indahan. Ustaz bertanya aniang le. Ndak dapat dah. Biarlah bawa bacuan. Apa dengar salah. Diambil rotan bakabe, diambil karajui rumpui, ikonan labah saja ketek bapantang babalik suri. Oh, asa digaduh, nyo memantak leh. Jadi orang mukmin tu ndak usah mencari-cari musuh apa. Kok dapet basuo dilaan. Tapi kalau orang tu dari pau nak ke bau, dari bau nak ke kepala, baru bisa dilapeh. Ya kan? Itu sama je lah bah. Jadi orang mukmin indak mencari musuh. Kok dapat nyoilaan. Tapi kalau ndak bisa nyolawan lah, membela diri, bukan mencari gara-gara. Tapi dapat pentunnya. Nah haniangnya lah. Abialah ambo saya membacuan. Lama lontong rang pitalah dibuai orang malam hari. Lah panik ambo dek baralah kini membalik anyolai. Pada saat-saat genting kita ndak bisa lagi. Maka saat itulah kita membela diri. Kalau tertiru dakwah itu berarti kita mengamalkan apa yang diceritakan Allah di dalam surat An-Nahlu ini. Nah, sudah tu min butuniha syarabun. Dari perut lebah itu keluar madu. Mukhtalifun alwanuh. Tadilah kita uraikan. Sesuai jo apa nanya konsumsi bentuk itu madunya. Fihi syifa'ul linnas. Di dalam madu lebah itu jadi obat bagi manusia. Orang sakit gula kan tak boleh makan mengkonsumsi gula pak. Manisan labah lebih manis dari gula pak. Tapi tidak dilarang. Manisan labah tu kalau diminum situ pak anda dicampur jo yang tak tangguh manisnya dah. Tapi boleh diminum oleh orang diabetes. Tidak dilarang. Kenapa? Karena Allah mengatakan madu lebah itu syifa. Apa itu syifa? Obat. Iya kan? Syifa'ul linnas.
lidah rata-rata, awak pandingin, kepala sakit, hidung tersumbe, badan rangki pencalian nanar. Ambil ayah kelupak pisang kale, jambu paraweh, kulit mani, si pade, langkue, kunyi, tumbuh, abui, sagale ayah jadinya. Sudah tu kocok jo talu ayam, agih manisan labah. Bacuan doanya, pucuk kawa, pucuk kepelo, masuk nan tawa, keluar nan bisul. Tapi itu ndak doa tu. Itu pantun doanya. Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la shifaun illa shifauka. Ya kan? Jadi nang keluar dari parui labah tu, untuk ube nanyo makan nan baik, nanyo keluar nan baik. Para rancak contoh dia lagi ada Allah. Nah, sudah tu pinggang sakit, tapak kaki di pijaan ngari, ya kan? Ambil daun kacang 7 helai daun, ayah ka kalim panang, ayah bantu asam kapeh daun jarak, abui. Agih talu ayam, kocok je manisan. Labak. Lepak si mak ramuan tadi. Jangan mengangos. Jadi orang mengecekan manisan labah tu ube, itu bukan promosi orang menjual manisan, Pak. Allah nana mengecekan. Tapi yo madu nan asli tu, kalau ada basobok dia pak di tepi jalan, madu tu saimbe nyo bau, hanya masukkan sarang ke dalam, atulah macam campur je tengguli tu. Ya kan? Madu labah tu seketik nyo pak, ndak banyak no. Sebab nyolah nyo makan jo anak-anaknya di sarang. Paling-paling 2 botol limun. Nah, di kalau saimbe nyo jual orang tepi jalan. Ni bapak. Atau nyopak jual kapak 5.000 sebetulnya. Atau sama aja minum air zakah apa. Jadi manusia ko sadonya nangka palsuan, Pak. Tanda tangan nyo palsuan, manisa labah nyo palsuan. Iya kan? Kok dinas nyo keluar daerah sampai hari nyo buat 10 hari. Jadi tunggu awu dalam parui itu. Ini Bapak. Sagalonya nyo palsukan. Nah, itulah manusia. Jadi kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, mari kita tiru dalam hidup iko parangai lah. Ndak ada nan cacik je tu Pak. Kalau bantuannya ndak gagah labah tu dalam kecien terima. Mato gadang kaniang tabudu kaki tengkak je. Tapi perangai elok. Itulah bah. Kaum muslimin nyotutui di Allah. Zalika la ayatan liqaumi yatafakkarun.